pen tu iklang diklaim pen rong asar diklaim rong asar APHLC le ing tang te ason kapre ke tu mena ing tang dunu nelo la ing long aso tum mangke adhema dak nang litum a record lang etnon dak aprang e karbi along lelo karbi dimasa tum along lelo la dak ho la det lo ilitum karbi dimasa det lo halam ding pen cheng lok puanta setanon ye theklong lo la 10 square kilometers do la songbong pen ke rong pharo ke thom so se dak do lang bong karbi atum rong ner kebelo lapen ke dimasa tum rong crazy vet lapen garo tum rong nivet lapen mura pajat tum lage XT garden akhe erokom latum rong thom vet lapen ke tum bihari bongali tum loksi dake 90% so selo bang pharong bong pen troksir kep so se ke tum pinaklo anke la itum adet ke celong thuji polot ante APHLC tum sini ya chot ke lage aku claim chot ke high court ta APHLC tum si dam high chot ke dedi la si APHLC dak intang tete ason ga prek tung ke dak intang sita alia velo dak la bang hedi nilitum arni along ta itum than bom lo la ke case ke do ke nilifan case 280/21 lagi polis itu akis pilo tuning September in koira porni nelipan aman non ningkan isi ra ciklojon nilo no anda nelipan nang arrest tu tedet lo aman nili lar ang tong ing tiapan thang nang je podun dia bang alang lige hadak ni tum la kache song hota nang dodun dia bang si alang lipan si arrest tu rong lo ange arrest tu rong lo lata ni tum hana nong ki juno ke la hello ka arrest turong mat pulis atum ta la phan question se de investigation ta vedet lo charge sheet ta vedet lo FIR ta vedet lo amat jail beng damamat jail ar luke abinong ke beng det lo te adak e han an ok bangke cebohong he bangke lage nili than pon pohe sitame cebohong he non sitame nili che thedotti ke bangke APHLC nili joine pen ke hini ke thom do koi po bangala ke ceman melo lage bisara lam songlong nili phanjong sa kenang abe protang te la bang nili do thujoi la pen rara tum nili phana kenang do tik nili doji la pen rara kenang ke hini ke thompa donu bole kenang akenang kali la si nili rat kupi maning ke hang la so teng si doi la si nili joine pen song hini ke thom doi po bangga la ke sining pir theru de tik la so apu chaga la ke paman long le la si lo la pen ni tumang bong ache bohong doma abe ma polam bang ta la than ponang kokpo la bangke ni tum mai meeting na nona dam rapet bom lo kache bhong pulutang te isi vera hong jai long ini rapet ke uni dei la ke bang penan so tum ni ke hem chingki ke set kecho ke jun chehang he set la anan ke di la si non ni tum ko son sen dei isi vera hong jai long pini ni rapet lon te la si dak piniar ni dak karbiang long lo hut kecho dut je kathara pen angtong ti angbong lam ceton te kace bohong po lam bangga lake hokali pusini lihin ben ke rad pan ke than pon paklar pon lo kapamang hu bangga lake CM tuliram nong hang ke hai lo tipo si pamang hu punili pudam lo athema karbiang long ke lake tribal area puge lake non pini karbiang long atoko nora da chini hur lo lake lapen asam panchayat Asam Panchayat Aronalong hala ingdeng silong la kipur ben silong pedi ingdeng silong masih tok anglo panchayat pu aron ke lake tribal area made karbiang long arlo ke lake lut kertang klar dak lo lake lapen hala non karbiang long KC election nang bi ke lake Assam State Election Commission nang bi te Assam State Election Commission ke lake panchayat asopina
पंचायत आसो apok et putang de पंचायत lo lata ande koson si hala पंचायत ben ka pinchonga election commission le kar biang long lut kertang pupu mesen nang lut choklonte CM tuliram long hang ang hop ben lam thi si bak chon luma hala India a constitution long पंचायत ke tribal area lo lut kertang pu thang bak besi salam no mante lake aron dolo dak athimak sokar bi so tum la ben tribal a so tum sita me amethang jubat jutang jubat do la pen kapre sita me rong rup kachari ji phan ande koson si hala पंचायत ben ka pinchonga election commission le kar biang long lut kertang pupu mesen nang lut choklonte CM tuliram long hang ang hop ben lam thi si bak chon luma hala India a constitution long पंचायत ke tribal area lo lut kertang pu thang bak besi salam no mante lake aron dolo dak athimak sokar bi so tum la ben tribal a so tum sita me amethang jubat jutang jubat do la pen kapre sita me rong rup kachari ji phan village administration lai hui aron an tat hir klong do non ge hala village court pata amethang to non claim bom lo gente lai hui ta hala constitution long kopi ma ke tok la so teng si claim bom lo alam era bangke tum rong rup arlo lam ki lam phong kaching sai phanta constitution long aron tok ang dolo la pen rong rup kachari neng koson ma lata constitution long se aron do ang lo la pen dak la so posi panchayat ke dak lut kertang hala bang amethang aron atang dolo pu posi lut kertang buki puno ande pinyani lut kertang pule ko puson sila so Assam State Election Commission ke danang lut choklonte la kente tuliram ro hanga ke haile ke pamang hugali marara phan non da kodlong non kes pichoklo koda sorta hala Assam panchayat ekalong pulo पंचायत aron ke la ke tribal area ki lut kertang karbiang long lo ki lut kertang putok anglo ante koda sor पंचायत के karbiang long lo lut me pupun jilang ma wo ake lo pupumi jilang ma un elo lake la sila bangso kes ke la ke highway po ke ning thek long lo la pen re-election ke doji phanta kaddo ko berata me doji pole tum